Besarin, jadi harus dibelah mesinnya kurang lebih 90 mili ya. Terus tidak lupa kita rubah headnya, kita rombak total ini, kita sudut ulang 38 34 ini ya. Midernya pakai DRT karbon, terus jamnya kita requestkan khusus angka ini pakai DRT. Pertama magnetnya kita bikin karena kita pakai bearingnya Honda, jadi kita rubah ini. Panjalan pick up pulsarnya kita rubah persis Honda ya, ada 9. Ini bearingnya kita cangkok, bearing yang kita pakai CB150R. Ini HP-nya kita pakai system biar settingnya mudah dan pasti ketemu. Terus untuk pompa ini, full pump-nya kita taruh di sini ya. Jadi kita bikin tangki lagi khusus untuk full pump. Nah, ini full pump-nya kita pakai CBR. Pompanya ini punya Ninja Mini 250, komplit sama injektor. Ini 38 mili. Untuk spoolnya tetap kita masih pakai aslinya Scorpio, cuman kita rubah full width ini jalurnya. Pulsernya tetap masih pakai punya aslinya ini, kita rubah full width. Jadi kita ganti kiproknya pakai punya Tiger ini, Tiger Mega Pro sama full width. Bearingnya tetap aslinya Scorpio ini, cuman kita cangkok aja separuh, jadi masih jalur aslinya semua, tidak ada yang kita potong-potong.